This is Freddy Beats. Došli smo do 200 sada danas, došli smo do 200 sad dan danas, td i ide sada danas, došli smo do 200 neki dan sada, 200 suba došao ja, suba došao ja. Do suba došao ja, do korona traje se sa subaju, 190 suba, mene neko zeza, 199, gledam ja se frenda fren, kaže ide BMW, u BMW-u sad se vozim, samo malo brže vozim, imam 150, ja idem 120, niko kaže mi ja vozim dinamično, ne mislim da vozim brzo. Ja sam legalan u svemu, samo se zezam i legalni romobil. U romobil mi ide 30, legalno ide 25. Mene neko sada zeza, policija mene lovi, na zadnjem sad zezam. U Ivaniću ja, na policije, gledam da ja, na zadnjem sad jurim ja brm brm. Nemoj da me zezaš, sada ide brm brm brm. Sada idem ja zadnjem, na prednji je pogon, šta? Sada vozim ja na menjujo, mene sada zezaju, ja nisam menjujo. Buka vozi sada menjujo, on vozi dečke, a ne curo menjujo. Samo BMW, samo BMW, to je život njegov i to je sve tete. Sada Marinu popravlja aute, upio je njegov auto, Marin sada vozi mečku bijelu, sada se on vozi, sada se Marin loži kao njegov bozi. Nemoj sada da se zezaš sa bokicom, nemoj da te rempa, nemoj dođi. Teo sada u Inijan sad radi, rapa pa pa pam pa. 200 eura zarađujem, po danu sada on radi noćnu smjenu kao čuvar, al nema pištolj. Sada na porti radi, misli da je neki papi, samo trapi papi. Hashtag zadnija, zasluži. Sada spava konačnu smjenu, misli da se loži sada u bedu. Znači, što ima menio, znači da je najbolji, samo najbolji kada ima menio. Nemoj sada da ga zezaš, samo pije po cijeli dan. Puto, mi mi se računa, mora da je neki kvar, znači će mi ti mi čaj. Ena služi ga sad ona, ne zna što da radi sada ona, gleda, priča, zezda se sa njim. Došao Marin da ubaci onaj bit, sada Istanbulom idem ja, sada gledaju me ljudina. Ja, nemoj da me za šuricu vozim ja, tamo radit ću sad ja, sada vozimo mi ja. Mijata je BMW, aj nije Mijata, zato jer to nije BMW. To tak, i to bi se to bilo.